Vinaka, au sa na vakabula ka vakanuinui vinaka tu yani vei ira na luveda sa tekivu nikua na nodra vuli. Dina mai ka. Matai ni siga ni wasewase ni vuli. Io. Ena loma ni yabaki oqo 2025. Au kila ni era sa marautaka sara vakalevu na gone. So sa qai matai ni siga. Io. Ni nodra laki vuli nikua, sa oti mai na kindergarten. Ra lako yani na level ni vuli na primary school education. Right. So na gone, gone vinaka sara. Sa lai vosa ga vei iko na. Io, luvequ, raica nomu friend ya. Right. E ta nomu teacher, e? Io. Nomu classroom qo, qo na kemu lunch box qo, iko kania na gauna ni small lunch. Right. Na gauna ni big lunch iko qai kania qo. E? Kemu wase levu qo, o na sa lako iko na suku na vuli, iko na line vata kei ira na gone ke, iko na vodo yani na school bus, o na qai waraki iko na bati ni gaunisala mai vale. O na sa lesu tale. Io, vinaka na. Qai sara sa qito gone sa matau sara mai koronivuli sa. Dina sara, dina sara. Ia, e so na gone, io, gone dredre sara ga. Dredre ni biuti koya nona nana, ni kukube voli ga na nona liku. Tagi tu ga ni siga taucoko nikua. Ni se qai dredre vua me mate ni gauna me rau veibiu kina vata kei tinana. Dina sara. Me sa lesu o na i vale. Me sa tiko duadua mai koronivuli. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gonevuli. Right. So tale ga na gonevuli sa iotioti tiko ni vuli ni secondary school education. Ena yabaki oqo so sa biuta na vuli na secondary, sa ra gole yani na ivakatagedegede ni vuli na tertiary level. Dina sara. Right. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na gonevuli e Viti. Right. Mai na kindergarten, na primary school, secondary school, na tertiary level. Ni sa mai tekivu tu nikua na imatai ni wasewase ni vuli. Ena yabaki oqo 2025. Iko bau vakanananu na gauna ni vuli? Gauna ni noqu vuli baleta ni gauna na dau kauta tu ga noqu bu, e. Noqu bu, isa, o ripa bu. Dau kauta tu, dau veitokoni tu vei au na veigauna taucoko. Sa dina. Koya levu na gauna, au suka mai vaqo na vuli, au nuidei tu ni o koya dabe tu ga vaqo. Oi, vacava kevaka me lako? Kevaka me lako ya, ko ga ya. Bera o bui na koro sa bera tale, bera tale o bui na koro, qai yaco na koro sa tutu tale tu mai kina, suasua tale tu na sisi. Ni o taciqu ko na gone nona vuli primary school. Mai, mai, mai. O koya e dua toka na, keda dua tu na noda record mai koronivuli. Record ni vuli ni secondary. O koya e tukuni na vuli. Sa bera break taki me yaco. Na tu na cauravou ya. E dua toka ni break taki na nona record ni vuli ya. Na keda na vuli na primary school, e 54 na yabaki. E vuli 54 na yabaki, kababu. Kababu qori me tini na milioni ya. Ora ni vinaka Teddy, na moko sari. E ka vinaka nikua. E so na gonevuli sa ra qai vodo tiko. Sa ra vovoleka tiko i vale. Vei ira vodo vaya, e? Travel vaya. Na record ni vuli, o keda dau tu so na record ni Coca-Cola game, sa break taki. Na record ni vuli ni taciqu. Mai Vanua Levu, se bera vakadua ni se bera. Ratu Luke, Ratu Luke Memorial Primary School. Primary School. Se bera vakadua ni break taki. 54 na yabaki vuli, 54 na yabaki kababu. Vaqo na moko sari. Kalougata tu na vuli, suka na cakacaka ena yakavi vinaka nikua, loma ni lori, taxi, na minibus, na vakabulutani, na basi levu ni DCC vei roko tamada levu Voland. Na vakalevu sara ni sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Basi ni Nepani qo, vei kemuni kece sara na kena pasidia. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua. So na gonevuli vaka ga tukuna tiko, ra vodo sara vakayawa. Ra mai vuli sara beka tiko i Suva, ra tiko beka mai Navua. Se ra vodo tiko na gauna qo, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Dou vinaka na ilusi, dou sega na small lunch. Io. Na gauna qo, na gauna qo sa na lunch box sa rua sa tiko. Io, ko na, o box sa mutaka na gauna se sega na lunch box. Au se kila ga, au gauna ga ni qiri na lalia na 10 na kaloko, recess. Recess, io. Qo sa ra vakatoka sara na gauna qo sa small lunch. Ina, me tau tale tiko dua na kequ small lunch. Small lunch. Io. Au sa vaqo, na cava na small lunch, ko vasa qo tiko na nodratou na gone, qori na recess. Ui. Io, set ya. Ira sa vakatoka tiko na gone qo, ira na gone qo na small lunch. Small lunch, dua na ka lunch box lailai tiko kina so na fruits, so na cava tale ratou ilo mera kania ya. Oti ya sa qai big lunch ko na lunch box levu. Io, da dau vakavolica ira tale ga na lori, dua na ka dau vakavolica ira tu kina na gone mai vale qo. Dau kana, kakua ni o kana cuvacuva mai koronivuli. Iko na raica tale ga so na nomu itokani, e sega ni rawa ka vakavinaka na nona ta vata kei na nona, e sega tu yani na kena vakasigalevu. Kevaka e sega na kena vakasigalevu, dola vua na nomu lunch box, kacivi koya, taciqu, mai daru kania vata na kequ vakasigalevu. Me dau wasea na kena ena gauna ni vakasigalevu mai koronivuli. Kakua ni dau kana cuvacuva gone. Raica e so tale ga na gone e sega ni kalougata sara vakalevu vaka iko, e sega tu na kena lunch. Nona ta, nona na, e sega ni rawa ka vakalevu. Wasea na kemu lunch vua. Kemudou small lunch? Keitou. Qo ni small lunch, qo na kababu, kababu. Io, ratou na ke open air, e? Io, io. Qo ratou ga. Open air, taraba tu ga, sega ni Ni sega ni vakabai na gauna ya, e? Keitou. Kemuni vakavanua tu ga, e? Sega ni vakavanua. Io. Mo qai raica kina ya, ni o keimami sega ni vakabai. Keimami kila ni neimami boundaries. Io. Vavulici ya. Ko i vaka na koli luke ni. Sega i. Io. Vatu ya, kemuni tu ga vaqo e rawarawa ni levu na vunikau, levu na vuata, ra tu ga loma ni bai. Baleta beka ni o ni lailai. Io, lailai. Io, rawarawa na nomuni vavulici. Io, rawarawa. Kevaka qo, A plus, qo. Oi. Sega, o rogoca tiko ni dua na savasava tekivu na bauxite. Savasava ni cava, me ke vula. Na savasava ni nomu cauravou. Sega, rogoca vodo na record ni vuli. Sega, rogoca vodo. Ni vuli na primary mai Ratu Luke. Veimama ni yabaki vuli, veimama ni yabaki kabubu. Me sini yacova secondary. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika28 ni siga ni vula o January. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika28 ni siga ni vula oqo o January. Sa baci vo tale toka oqo e vica ga na siga me sa da baci vakanadukuya na vula o January ka da kidavaka e dua tale na vula vou, na vula o February. Matai ni siga na Vakarauwai. Siga Vakarauwai qo? A, dina. Totolo. A, totolo. Vakacava na Perth Sevens, o cei sa liu tiko na points? Sa draw tu, e liu tiko o Viti. Tolu na timi eratou Macala sa tai tu qo. Macala, na macala ni Ratu Luke, sa draw tu, liu tu o Viti. Io, e 48 kece tiko o ratou na. Na ko gona ko tu tiko na record ni vuli. Mama na yabaki vuli, mama na yabaki kabubu. Io, io, io. Sa liu tu o Viti. Se me cava tale kere macala ka, eratou 48 kece. Eratou draw. Io, draw tu, e liu tu o Viti. Iko tekivu ga vaqo e Tua. Eratou le tolu na timi. Io. Eratou rawata tiko qo, eratou dabe kece tu ni matai ni tutu. 48 na point. 48 na point, e tiko tale tiko so na negative, negative 1, negative 0. Ka ni cava? Koya na vakadeitaki kina se o cei dina e liu tiko. Right. Koya e liu tiko kina o Viti. Dina mada ga ni 48 kece tiko. Liu tiko o Viti. Io. O Spain, right, sa qai Argentina. Uruguay. Dua na timi au bettaka tiko baleta ni valusi Viti, valusi New Zealand. Io. O koya e tiko mai, sa qai tiko mai cabe mai baleta levu na gauna e yali tu na series, e? Right, right, right. So ga vakaraica qo Perth, gade mai. Oti a sega ni macala, ga cava tale ratou tuvatuva kina. Okay, ni sa oti ga na Perth Sevens, na cava na Sevens? Vancouver! Vancouver ena vula, vula mai qo. Vula mai qo, Vancouver Sevens, oti na Vancouver. Vancouver sa qai veitaravi ena vo ni Sevens sa tu qo e matada. Hong Kong, sema sara ga yani. King Kong. King Kong qori dau waqavuka. Io, ratou na noda cauravou, ratou a druka na quarter final, e? Io, vei Japani. Vei, a? Sega, io, vei a? South Africa. South Africa. Right. Kua ni solia tiko, solia tiko, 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 tiko. Qo, veitaravi qo. Io. Perth, Vancouver, Hong Kong, Singapore, LA. Ia, na veitarataravi ni. Sa vakanuinui vinaka. O koya veli sarasara tiko e. Kemudou na noda cauravou, dou sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Right. Keitou vakavinavinaka ena yakavi levu. Dou sa laki qarava. Kevaka dou druka, se dou qaqa, dou timi tiko ga ni Viti. Vakavinavinaka vei Oscar Kolinisau. Right. Kei ratou kece sara na boys yadudua. Dina ga ni dou mai druka. E tiki tu ni qito ya. Ni oti na qito, ena dua ga ena druka, ena dua ena qaqa. Io. Sega beka ga ni madigi mo dou rawata na Perth Sevens. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani ena lewe i Viti kece sara ena yakavi vinaka nikua. Na itavi levu. Dou laki qarava na loma ni rara, dou buno, dou dra na loma ni rara me rawa na qaqa. Ia ni sega ni rawa. Io. Sa vakauti na vakanuinui vinaka ni dou na rai lesuva tale na qito mai Perth, na veika dou malumalumu kina me na vakavinakataki ena qito ka tarava. Ni o ira vo ni timi era relax tu, e. O Viti sa qai oti ga qo na Coral Coast, eratou cabe tu yani qori. Io, io, wake, wake, wake. Koya ga ya, e? Ia na qito tale ga i Uruguay, raica ya dua na isausau levu eratou veivoroko tu. Dina sara. Ratou vaduka e rua na tagane ena buturara ni qito rakavi lewe vitu. Noda vanua kei na matatimi ni Niusiladi. Right. Ia, vakavulici koya tale ga o Kenya na iotioti ni qito vakatobu. Right. Na matatimi ni Kenya mokuti Uruguay. Ia. Cabe yani Uruguay, rau sota vata kei na matatimi ni Spain. Vakavulici Uruguay tale o Spain. Sa dina. Sa vatu ya na qito. Kena ibalebale, era timi qo da dau raica na vica na yabaki sa oti. Era 54 tu na kai. Sega, se dua tu ga nodra sikoa. Gauna qo, mo sa na raici ira me vaka tale ga e dua tale ga na timi e cabe yani na noda vanua. Dina sara. Raica qo na pool game i Vancouver, Spain, o Viti, Uruguay vata kei Amerika. Ni da rogoca na gauna i liu na qori vaka me da biuti ira o Spain, tou Uruguay, sega tou da. Io. I liu, e? Gauna qo. Gauna qo sa na ni pool game qo, lidi na yaseyase. E lidi na yaseyase. Io. Ka na ka dou raica, au sa raica e vulici tiko qo vei taciqu na nona kila ka ena qito. Io. Nona tiko e walewale, sa dua na ka na nona rabailevu na nona kila na qito, e. Io. O koya me, se kevaka o rogo tiko mo Oscar Kolinisau, mo na kauta mada na gone qo me dau lai taki wai tu vei kemudou. Sega, kevaka ga varogo tiko mo mataqali Wesele Serevi, na vakabula tiko yani vei mataqali ena yakavi nikua. O mata ni varogo tiko mai dou na sema tale toka mai na Dredre. Koya me kauti tacimu? Sri Lanka. Sega, i India. England. Me lai join taka na nona club. England me lai yali. England. England. Io. Baleta ni rau sa sota na siga ya? O rau sa, o rau na italanoa ni tou lesu mai na. O se tiko ko mai na siga? Keitou lesu mai na Sesevara, keitou yaco tu ga i cei ni koro? Vatukarasa. Vatukarasa. Ko na vanua volitaki tu kina na sila, baleta sa gaunisala. Right, right. Sa via kana sila o taciqu, au tukuna sa via draiva kele. Me volia mada na taciqu qo na kena sila. Sa sobu ga o koya me cici, keitou sobu mai tei ni gaunisala qo, na volitaki sila, caka tiko ni tei ni gaunisala. Takoso o koya me lai voli kena sila. Au sa rai yani vua na marama ko volitaki sila, au raica e dua tale na marama duri tiko vaqo e liu. Au sa rai ga yani vaqo, au sa vaqo, o marama naita o Kara. Oti Sere. Oti Sere, tini una. Io, au rai ga yani vaqo, sa raici Kara sara vaqo, dua na vanua qo na kele tiko kina o Small, o Sere. Au rai sara ga, au raica na nona lori ni kele tiko mai vua na vanua ga keitou kele tu kina. Sa yaloyalo tiko mai vei o Sere. Ia o taciqu mai tei ni gaunisala. Sa tu sara ga e yasai Kara. Sa qai raivuki tale mai o koya vei keirau vua na lori, sa qai sikinala tiko mai o koya vei au vata kei draiva, tukuna o koya. Oi, oi, sikinala taki, sega ni tukuna tiko mai o koya na yacana, tukuna o koya. Dusi tiko ga ni dusi Sere, dusi tiko o koya na qito raka. Au vaka sara qo vei draiva, na cava e via tukuna tiko o koya? Au raici koya ni sa biuta na sila. Io. Sa takoso mai tai. Takoso mai kemudou. Takoso mai o koya vei keirau, tukuna o koya. Serevi, Serevi. Au sa sobu sara ni au keitou. Ni au pasi mai, na gauna au lako yani kina meu lai voli sila, au qai raica na singileti volai tu kina Serevi. Au sa qai vinakata meu raica na mata. Au sa, oh, Mrs, Mrs, Vukelesi. Qai tu Serevi Lagasere. Serevi Lagasere, na dau rege. Ei, sa bula vinaka vei Torogatau. Pasi lesu mai au sa qai mai, woo! A qai ga na ko sa lululu tu Serevi. Ko sa vakaraici Serevi cake, vakaraici Serevi sobu. Sa lululu sa ka sara mai vo sele Serevi. E kamica qai kati. Sa lululu tu, lululu tu ya. Ko sa vaka ga e lululu tu o taciqu qo ni sa tara tu na ligana na Kalou levu mai lomalagi. Sa tekiduru me, sa tekiduru. Sa lululu tu, tukuna o koya, tukuna o koya. Tekiduru mai na turaga ni gauna qori. Serevi. Sa Serevi, sa vo tale mo ni yale yani na vuravura qo. Au dau raici kemuni tu ga vakayawa. Au dau raici kemuni tu ga ni vakayawa, au dau saravi kemuni tu ga na television. Nikua, na imatai ni gauna meu sa qai tarai iko sara ga kina vaqo. Isa, Wesele Serevi, sa qoro i Serevi toka. Au lai nanuma sara kina na italanoa me baleta dua na gone ni Yasawa. Dua na seven sa caka mai na Churchill Park mai Lautoka, qai Lautoka kina na gone na tikina o Serevi, na matatimi levu ni Nabua. Voleka ni sevens ga veimacawa, win taka o Nabua. Sevens ga veimacawa, win taka o Nabua. Sa ratou tereni tiko mai Lautoka na timi ni Yasawa qo, matai sara ga ni pool game sota kina o Nabua na timi ni Serevi kei na timi ni Yasawa qo. Sa qai tatau o coach vei koya na first five eight. Maya, kevaka datou vinakata me davo na timi ni Nabua me druka, o Serevi me dodo ena imatai ga ni veimama. Serevi me dodo matai ga ni veimama. Sa donu coach. Noqu itatau ga vei koya me lusi o Nabua, o Serevi me dodo, me kua tale ni qai lesu loma ni rara ena ni oti na qito. Matai sa rau sota kacivi sara mai na timi ni Yasawa qo vata kei na timi ni Nabua, sa caqe na polo. Caqe na polo, ciqo Serevi. Ciqo Serevi, vakadodonutaki koya sara ga na gone ko caka vua na tatau. Vakadodonutaki koya ga ceba buturua. Loma ni matai ni matamata. Score! Caqe curu. Matai ni veimama, 35 o Nabua. Sega na timi ni Yasawa. Uvuci tale na ka sici, karua ni veimama, lai cava na qito ya, 55 na timi ni Nabua. Sega ni vakai na timi ni Yasawa. Sa mai ratou tituba na timi ni Yasawa. Vosa tiko o coach, vinaka vakalevu boys. Sa qai matai ni qito ya. Waraka tale ikarua ni qito, tou vakavinakataka cake tale na ikarua ni qito qo, katolu me datou cabe cake ena quarter final. Se bera ga ni datou veitalatala yani, Maya. Au a tukuna vei iko me a davo o Serevi ni matai ni veimama, a cava a leqa? Tukuna o koya, coach. Au sagasaga tu na gauna taucoko ni qito me yacova ni oti meu bau tarai koya. Au sega vakadua ni bau tarai koya. Au kalougata wale na noqu qito nikua niu bau tarai koya. Ena rua ga na gauna. Keirau lululu ga ni se bera tekivu na qito. Keirau lululu tale ni sa oti na qito. Au bau kalougata wale au niu bau tarai koya ena rua na gauna keitou qito kina. Keirau lululu ga ni se qai bera ni tekivu na qito. Keirau lululu tale ni sa oti na qito. Sa kaya, "Wai, se Serevi. Ke qai kauti au na Kalou ena dela ni vuravura qo meu buluta na qele na mataqu. Au kalougata ni sa na." Wai, se Serevi. Mesaia. Na dela ga mo cegu ni veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Vakavinavinaka vakalevu, vakavinavinaka tu vei kemuni na qasenivuli. Sa tekivu taladrodro na imatai ni wasewase ni vuli. Sa tekivu nikua na vuli vei ira na gone era sa yaco yani, era sa veibiuyaki sara na nodra classroom. Na kedra iwiliwili na roll ena loma ni dua na kalasi. Dua na ka na gauna qo na levu ni gonevuli ena dua na koronivuli. Dua na iwiliwili levu, so na kalasi vaqo na roll tu kina 48 na gone. Io. Dua ga na kena qasenivuli. Right. So na gone, so na kalasi tu sara kina na roll qo 50. 50 students, one teacher. Qori me qasenivulitaka o koya e dua na 101. Kua me kai pay attention. Io, ia so na koronivuli dua na Me qai sega ni tubu vata. na dra, e? Io, dua na gone yalewa. Qasenivuli. Keitou vuli vata, dau tukuna tiko mai ko ni tu chair group, e? Ni tu, keitou kalasi vata mai na tu. Ni nona lewe ni kalasi e 44. A, sivia sara. Io, dau tubutubu tiko na nodra. Na vuku ni nodra. So na gauna keitou me, keitou video call tu qo, rogoca sa garagara tu ko vei ira na, e sa cakacaka tiko na tabana ni vuli, mai nodratou koronivuli me dua tale na classroom. Me wase tale na nona kalasi. Sa raica levu. Wase. Isa. Au qai vakasamataki ira na qasenivuli, so sa qai mataitu ni lesilesi, so sa lesi vou ki na dua tale na vanua. Gauna qo era na vodo tiko beka eso na tata se o momo. Right. Era kauta yani, era lai tataunaki tiko na gone ni ra na lai veiqaravi voli ena dela ni vanua ya. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, so era lai vakamatautaki, lai macawa dua, macawa rua ta se o na. Dina sara. Sa oti, sa dei o gone se o ka lai veiqaravi, sa qai lesu tale mai. Dina sara. So tale ga sa na qai matai tale ga ni gauna me ra mai vuli kina i Suva. Right. Ena vuli torocake beka se secondary school. Io. Biubiu tu mai vanua. Nodra biubiu tu mai ya, se macala gauna cava tale ra qai butuka tale kina koro. Baleta sa dewa ga mai na vuli, sa mai cakacaka, sa gole yani overseas. Right. Sa da qai veiraici tu ga ena mona livaliva. Au vakasamataka tiko na italanoa ni nomu sotavi sere, ia vakacava mada na nomu qai sotavi tu? Matai ni gauna au raici tu kina ena 2005. Oi. Na vakamau ni raider. Sa dina. Cake mai na koro. Vakamau raider sa tukuni ni ra sa lako yani o ira na weka i Suva. Na gauna ya, oti sara tu ga mai na Melrose Cup. Na lesu mai na Melrose Cup o Tua. O Tua nona koro gaunisala, a veitavaki Nadi. Oh, right, right. Vica na aua mai Nadi. Na imatai ni gauna au cici kina mai Nadi meu yaco mai Suva, 18 na aua. Sa dina. 18 hours na drive mai Nadi vakadua mai Suva, na veitavaki mai gaunisala. Ira na lewe ni vanua. Sa qai ratou vinakata na management ni timi ni Sevens me sa kua tale ni kele na basi. Kua tale ni kele na basi. Me sa qai tu ga mai vakadua, me sa bera tiko, qai dua na vosa qai tukuna o Waisele Serevi, sega vakadua ni guilecava. Ena loma ni basi nona tukuna o koya, na basi qo, kevaka e dua na bunigone se dua na gone lailai sara e wawa mai tiko gaunisala, na basi ena kele. This is their team. Without their support, there is no Fiji team. Ko na ka ga dau drukotaki Waisele Serevi. Vinaka vakalevu mataqali. Tukuna o koya ke dua na bunigone se dua na gone lailai sara ena wawa bati ni gaunisala qo me via raica na timi qo, me kele na basi. Dina. Era lulu. Baleta qo na nodra timi na lewe ni vanua i Viti. Kevaka e sega tu na nodra support ira na lewe ni vanua qo, ira qo ra vakaukauwataka. Vakaukauwa tu ni timi. Ko lai rawa mai kina na qaqa. Ia. Yaca sara ni, ko na qaqa, yaca sara ni Wainunu. Ka lai vamau na vamau ni raider ya, ni Bupoe, kemudou kacivi koya vei Bupoe. Ka gauna iko se yabaki vica kina? Kalasi lima, 2005 kalasi lima. Keimami sa rogoca, baleta keimami, na yau dua na noqu itokani dredre na veisiga na retio. Se ka lailai sara ga o iko? Mani rogoca gona ni sa tiko. Kila ni o na mai karaki vosa vaqo na retio, ke o turi iko mai na koro, viri tiko iko na. Io, sera. Sa qai pasi mo tua, sa tukuna vei au o ratou na la, o, dua na dau kacikaci vaka na retio, mai kili ira dua. Ke kila ga ni tesi gone, rai tu dua na kone da vakasaisai tu yani. Vakasaisai tu na gone lau kida. Ia kila ni da rere, ni da qo, ni keda raici koya cake, ni da yadra mai na mataka lailai sa tekivu vosa tu. Na gone ni dua ni vosa na retio, e raici cake. O, mo kina o koya. Na vaqesa vata kei na, io, taraqele. Rai vaqo, ra pasi ni vaqo keimami sa raica. O, keimami kalougata. Ni keimami bau raici koya, qo sara kina keimami lako mai. Lulu, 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 qo sara kina o koya dau vosa tu na retio, mai kei ra dua, qo nomudou tutua. Keimami sa lako, o, marau, keimami lai veitalanoa. Koya wele. Keimami lako me lai veitalanoa, boy. Coro. Coro me kavera. Qai gole teni Suva tutua. Gole teni Suva, kila ga, ra lako mai Suva. A coro toki tale. A coro toki tale. A pasi me keimami relax. Marau. Ni lai vosa na retio, keimami sa nanamaki na mataka lailai ni siga ka tarava. Ni keimami sa na votai mai. Marau. Na sega ni cavuti na yaca. Cavuti ga na lewe ni koro mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Dua tu na bilo levu. Dua tu na bula levu vei keimami. Dua tu na bula levu vei keimami, o ira na qase, dua tu na bilo levu. Na wiliwili na cavuti na koro ya, dua na bilo levu. Sa dina. Nodra marau ni bau cavuti tu. Io. Na nona sa lako mai ya, au sa keirau qai mai sota tale, na gauna sa mai cakacaka kina, noqu sa mai. Gauna cava tale na kedrau qai mai sota tale kina? Ni keirau sota, au sega ni kilai koya. Oi. Na gauna cava? Na gauna se bera mai curu ke o koya sa na kena itukutuku sa liutaki mai na koro. Au bunoca noqu curu mai, kerekere. Au se vakamacala tiko. Qai mai na itukutuku sa tukuni, dua na gone tiko qo. Gone mai na koro, gone karaki vosa. Mo biuti koya mada ena loma ni vanua retio. Au tukuna vei iratou na qase, eratou mai tukutuku vei au. Na gone kece ni curu mai valeniwalesi, era curu mai na katuba levu, e. Era na muri kece mai na process, era na mai dabe, era na mai interview, laurai na ka vaka. Io, ka qori era na muri mai na katuba levu. Era na vakatarogi. O taciqu qo, o koya e muri mai katuba levu. Oi, ko na la. Au sa rogoca ga na tukituki sa caka tiko mai katuba levu. Ai, au mucura yani, au mucura yani. Au sa vaqo, ko sara beka ga na gone ko. O Ioane. Ko sara beka ga na gone ko kainaki tiko vei au mai na koro. Ni o kemudrau. Kila. Sa vata, keirau interview vata. Na turaga politician dau cakacaka tu na wavu qo i Suva i liu. Ko turaga rogo levu tale ga i Viti, o Taniela Veitata. Turaga qo ni sa dau vakasoluvakataga. O koya na soluvakataga le tini tale tu. A lesu mai na sili. Soluvakataga e tini tale tu loma qo. Tawelu. Qai dua tu na, kila so ra dau qai mai na koro ra mai laga sara na koro ni friend. Dua na sitokini sa vakasoluvakataga. Sitokini. Qai dua tale tu na canvas. Au raici koya ga na friend, sa vaka ko sara ga na gone qo ko tu. Bula tagane. Bula vinaka. Iko na cava mo Demesi? Io. Okay, e ca i boy. Ke na vakatarogi na ka taucoko, e? O na lako curuma na process taucoko qo, kevaka laurai ni o sa vinaka sara, o sa na qai vakacurumi, sa donu. Ia, vica na gauna, ira toka mai katubaleka, sa via vakacurumi, vaka sa qai sa curuma toka mai katabalevu. Na ka vinaka vakalevu. Anu ni sota. Sota! Au sa qai sega ni tauri koya rawa, e? Baleta ni se lako na koro, se. Sa qai tauri koya tiko mai na koro. Sega, baleta ni lako na koro. Ni a se. Tu vinaka tu. Io. Io. Qai lako mai au sa vaqo, o, tu vaqo. A lako mai keitou sa, a lako na interview sa ono te sa vaqo ko vei au. Vata kei turaga ni valagi. Na on tu ga na talevoni, kevaka o sa na mani digitaki, au na qiriti yani. Kevaka e sega ka kece na muri na. Gona tale ga au raici Tamada Levu. Au nanuma au dei dua na British Army. Lesu tu mai na loma qori. Kemuni na, rau na, rau curu mai kina, au interview taki rau ruarua. Au raica na tu. Lot vata qo ni 2017. Kemudrau curu vata mai? Curu vata. Sa, Tamada Levu qo curu sara tu ga mai na gauna ya, Torres Balavu. Gole, gole. Curu vuni vei boy? Curu mai Tailevu ni siga. Mai vei? Dakuinoku, sa oka sa Tailevu, okay. Na wiliki sara mada na lako sara vakatovolei, raica ni koya mate ga ni nona vica na teki ya. Tarai o Tolu Mata, no, this fella is a good boy. That small fella from Wainunu? No good. Oh, no good. Okay. Oh, tukuna sara ga ko na kai valagi, iko mo sa drop taki. E vei kina qo koya? Meu se vaseaseataka mada vei koya dua na itekivu ni vuli, ka ni back to school. Na nomu oti ga o iko, nomu tarogi. Io. Curu sara mai o koya, tukuna sara o kai valagi, this fella from Tailevu is a good boy, good boys. O koya sara mai o koya, what about that small boy from Wainunu? He's no good, man. He's like a small, but look at his sulu is big. Au sa vaqo, dou vaqara mai vei au na turaga ni valagi qori. Me dou mada vei koya na ka ni back to school. Turaga kei na marama, sa cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka. Oi. Suma tale tiko. Kua ni dua. Kua ni dua. So, oi, sega na vitu, sega na vitu. Io. Na 7 na kaloko sa na qai cava tiko kina. E, sa tukuni vei iko mo kakua ni qai dau bera yani. Nei Punjas. Da lako lai wele tiko na Waimanu. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na 28 ni siga. Right. Ni vula o January. Sa vakavula tale tu kina mai cava na vula o January, me da na kidavaka yani e ikarua ni vula. Ena loma ni dua na yabaki. Kena ni da tiko ga qo ni sa mai marautaki tiko nikua ni sa mai cava na imatai. First day of school. Right. September 2025. Au raica tiko kila na vuli na gauna qo vei keda na itubutubu, it's a three-legged stool. Right. Na vuli e vaka tiko e dua na stool e tolu na kena yavana. Eratou vakaitavi kina eratou le tolu. E vakaitavi kina, e tiko na itavi ni tubutubu mai vale. Io. E tiko na nona itavi o qasenivuli mai koronivuli. Right. E tiko tale ga na nona itavi o gonevuli. Right. Kevaka na mai viavialevu tiko e dua na gone mai koronivuli. Koronivuli. O koya e mai dramataka tiko ka maketetaka tiko na nona vuvale vei qasenivuli. E mataqali vuvale vakacava e susugi mai kina o gone qo. Kevaka e dua na gone mai vakarau vinaka, vosavosa vinaka, itovo vinaka. Right. Na nona ivakarau e koronivuli ena tukuna tiko mai ni maketetaka tiko mai na gone qo e dua na vuvale vinaka. E gone dau vakarokoroko. Io. Gone dau muria na vosa nei ta kei na. Right. Raica na nona ivosavosa. Au nanuma sara na Siga Tabu keitou lesu mai na Sisili mai Namosi. Mai kele na service station ni Lami Town. Mai town na lori. Sa au raica sara dua na gone, dua na tere, dua na vaka, dua na food warmer lave tu. Dua na bag. Au raici koya ga, au kila sara ni volitaka tiko dua na ka. Ia cauravou, gole mai, gole mai. Gole sara mai o koya mai tu vaqo na mata ni katuba ni lori. Dua na ka volitaka tiko. Io saka. Voleka ni yatu vosa kece cavuta na gone qo vei au ena Siga Tabu, e saka tu ga saka. Au vaqo vei koya, raica, e tukai, iko gone ni vei? Au gone ni Suvavou. Na cava iko volitaka tiko? Au volitaki sponge cake. Sponge cake saka. Ia, sponge cake saka qo, baleta qo me nona ka ni vuli beka na macawa qo. Mani dolava sara o koya e 2 na dola 50 dua na tiki ni sponge cake. Au mani volia sara e rua. Au vaqo vei koya, qo me na qai tawa vaka na cava? Tukuna o koya na village saka e tiko qo vua na noqu bag. Mo ni na taura toka mada na fuluoma. Mo biuta mada ira na noqu bag, mo dola, me kua tara mai na village, sa qai taura mai o koya na kena tongs, sa qai biuta vua na village. Village. Dua na ka na, o na nona ivosavosa ga na gone qo, e. Vakasakasaka, rakorako na nona vosa, o kila, dua na vuvale vinaka. Maketataki rau tiko na nona itubutubu, e? Kevaka e vakarogo tiko mai na nona vuvale, dua na cauravou lailai a volitaki sponge cake tiko mai Lami Town, na yakavi ni Siga Tabu. Io. Ke vakarogo tiko mai na nona vuvale. Vinaka vakalevu na veisusu vinaka, na veituberi. Vei ira na gone me ra dau vakarokoroko. Ragone, io, ni sa tiko mai koronivuli, ni sa raici nomu qasenivuli, ni sa taubale mai vua na footpath, cava cakava? Vakatikitiki. Vakatikitiki, me lako qasenivuli, qai tomana tale. Na gone qo, so na gone tu na gone qo. A vodo. Vagalala tale qasenivuli. Vagalala tale qasenivuli. Io. Tukutuku dina, tukutuku vinaka vakalevu sara na gone na lomani ta tiko, lomani na, right, na bulataka tiko na veika e vakavulici kina mai vale. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Right. Na yakavi nikua so beka era lesu mai ra mai talanoataka tiko ta, dua noqu friend, keirau sa veikilai, noqu gaca ni qasenivuli qo. O yau keirau dabe vata kei ka. Right. Au marautaka na noqu lai vuli nikua, vinaka vakalevu. Vei kedatou na se vou tu, vei kedatou na koronivuli. Right. Dredre tu beka veibiu vata kei ta kei na. Vananau, nuitaki ni mataka, tovolei tale. Macawa oqo ena vakatoka ya. Io. Sa na qai lako ga sa na matau. Sa vaka ga o dou qasenivuli o Avu na yabaki sa oti. Ni oti ga qori kemuni na itubutubu. Ni biuta mai ira mai na gone, laivi ira, kevaka era tagi, biuta ira toka mai koronivuli. Dina sara. Era sa kila tu ira na kedra iwalewale. Tukuna o qasenivuli vei taciqu. Sa na sa dau suka ga na vuli ni veiyakavi, sa ra na qai qai na gone vuli i tuba. Sogosogo na koronivuli, da qai sorova na tubutubu na danisi. Danisi me vaka me tini na wasa. O bula tale, o me tini tale. Kua. Sega, na, ni tukuna qori na three-legged stool, na dabedabe, ko tolu na yavana. Io. Ra matataka tiko na, o ratou, tacimu qori. O ratou dabe ga vaka na dabedabe ko one-legged stool. One-legged stool. Na dabedabe ko tolu na yavana. Io, io. Kevaka na sega ni dabe vaka tolu na yava ni dabedabe. Io. A toko ni niu. Ena vakatale cake na, o koya na dabe, na dela ni dabedabe cake ni na. Raica ni toso vakavinaka na nona vuli e dua na gone rawa ka vakavinaka. Io. Baleta ni o ratou na yava ni dabedabe, eratou veitokonitaka. Na nona tokoni cake na gone qo. Tubutubu, io, qasenivuli, e tiko tale ga na nomu itavi o iko. Right, right, right. Au sa talanoataki tiko dua na gone na vei au na macawa sa oti, na nona ivakarau sa vaka e sivi, e. So na ivakarau lelevu e cakava tiko na gone qo. Oi. Au sa vaka ga qo, raica. Ni dua na gone e sega ni vakaiyaragitaki koya vakavinaka ena rua na ka qo, o koya na dua na gone vakarerevaki tiko na noda itikotiko. Io. Na loma ni vuvale, na tikotiko eda tiko kina, na nona raica tiko ni vakaraitaka tiko na gone qo eso na ivakarau lelevu. Kevaka e sega ni vuli vinaka, io, qai sega tale ni qai lotu vakavinaka. Ia. Kevaka e dua na gone sa sega ni vuli vinaka, bau lotu vakavinaka. Right. Kevaka sa sega ni lotu vakavinaka, vuli vakavinaka me tawa i ke. Na vakararamataka kina na nomu qai vakavaqo, na vakararamataka kina vuli vata kei na yalomu, na vakararamataka kina na nomu lotu vakavinaka. Kevaka e sa sega ya, iko ena dua na gone o na vakacakava tiko eso na ivakarau vakarerevaki. Io. Ena itikotiko kei na loma sara ga ni nomu vuvale. Na loma ni 7 na yabaki ni nona yaco mai o tacimu qo mai Wainunu ki Suva, sa mai veiqaravi tu ga i valeniwalesi. Na nomu vakadikevi koya tu. Au vakadikevi taciqu na nona qai mai, o koya vakamuria sara tu vakavinaka na ivakarau ni cakacaka. Right. Gone talairawarawa, gone tu vakarorogo. Nona se qai mai. Nona qai mai. Ena loma tiko ga ni yabaki sa oti, ni yacova ga ni yabaki qo. Io. Au raica kina dua na caqe mata ni moto vinaka sa cakava tiko o taciqu kei na nona sa via toro cake tiko. Io. Na nomu, na katuba iko a curu mai kina nomu a qai mai, tadola levu sara tu mai. E warai ni rawarawa na kena tukuni tale ga mo na curu tale na katuba ya mo lesu tale. Sa lako mai sa mai vosa vei o na. Demisi. Na mataqali vakarau ni veitalanoa vakacava o sa cakava tiko na Dredre Ga Mo Cegu? Io. Veitukamu, veitutua. Ena nomu tutua, e tabu ni o veiwali kina, au vaqo vei koya na. Kila o yau. Keirau a vakacabisiga vata tu e dua na gauna, keirau, e tukuni sara ni keirau sega ni kobi. Baleta na noqu dau rokovi tuakaqu. Io. Sa qai cavuta vei au o koya dua na vosa. Tukuna o tuakaqu tale ga qo, tiko vata na leqa levu. Sa qai tukuna, au tukuna vei au na ya. Io. E tabu ni o veiwalitaki koya, e tabu ni drau vosa vaya, kemudrau veitacini. Au tukuna vei koya, au, keirau a vakacabisiga vata e dua na gauna. Qai sega ni kobi. Baleta gona ni au rokovi koya, au sega ni vosa vaya. O koya sara ga qai solia vei au na veivakadonui, qai vosataki au, iko sega ni mai vaqo vei au. Ratio is ratio. Io. Iko mo veiwali, mo dau vaqo. Mo siro mai, mo siro mai. Mo siro. Ratio is ratio. Io. Ratio is ratio. Io. Lako mai meda, ni o lako mai vaqo, eda bula, eda veivakamarautaki. Right. E tiko na gaunisala na daru veiwekani. Io. Koya na Dredre Ga Mo Cegu sa dredre tu kina so na mataqali veitalanoa. Io. Mo ni vakamarautaki tu ga kina lewe ni vanua. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vei tua, io, ni dolava tale ga na kena katuba ni vei. E, au so na gauna. Io, sa vei au e lala tu, e. Io, sa vakasinai tiko mai qo tu vei iko. Mo kila vinaka i mai, kevaka mo tukuni vei iko na dina ni veika e yaco. Io. Mai na nomuni yaloyalo koya viral tu ena noda vuravura. Kevaka mo raica na stats ni yaloyalo ya na nodatou Facebook page. E saravi mai Jamani, e saravi mai Japani, mai Amerika, ena yaloyalo ya. E levu duadua ga e gole mai tokatoka. Ena kena tuvalaki na ituvatuva ni ka kece me caka vei iko. Na tacimu sara ga qori. Sa dina ga kina na ivosavosa, ni wekaqu ga sa kequ. Sa rau tale ga qo me bala dua na kena lawa o taciqu. Io, io. Me sa na qai coko kina vakadua, me sa na qai lai tara vakatubu ga. Au tukuna o GM, io. I don't want you to make any mistake. Ka tuku qo. Au qo na dede sa cava? Sa cava, Mike? Ala. Okay. Se dua na ka se vakasamataka tiko ga. Keda qo mai interview kei na taciqu. Io. Keirau da baci ga qo kei ko na turaga ni valagi. Gauna ga ni dua e qai vaqori tu mai. What about that fella? Au tarogi koya, e? Sa interview? Io, what about that fella? Ko na qai tukuna vaka, oh, yes, very good. Oti sa vosa sara, oti ga vua. Au taroga sara au. Sir, yeah. What about that boy? That Wainunu boy? Oh, no, no, no. Better that boy from Korovou. Tailevu, he's better than him. A tukuna sara ga o koya vei au, taciqu. Okay. Ia na sa na sega ni rawa ni cakava dua na ka, goni o koya sa retire. Right, vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka vei iko tu ni o valataki kedaru mai loma meu mai kemu mera. Au sa mai tukuna ga qo vei iko na veika tukuna. Kevaka qai dua na laba, me beitaka. Kevaka meu na caka interview kei valagi, o taciqu sega ni laba toka mai vanua na tiko. Right. Io, vei koya dua. Io, vakila kena vinaka se vakila kena ca noqu tiko. Vakavinavinaka ni a tiko o yau na siga mo curu mai kina, io, sa mai regret-taka tale qo, mo curu vei koya mai. Right. Na kena sumiji ka lailai, sa mai vaka me sa mai siusiu, e. Na musi mo talatala. Sa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, sa tua. Vinaka, vinaka. O tiko na qai lai caka dua na yaqona. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tiko, au sa tere vei gunu yaqona au. O, me kune yaqona ni ka. Ko me dua na kateni bia me da gunu. Okay. Me cava me keirau lautu. Ena veitokoni vinaka na iPuli, celebrating 90 years. Qai namaki keitou tale ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa. Sa moce.